Bukak lahan baru ko. Bukik Tabuah. Tapaso masih dibao lai. Yo, tapaso masih dibao. Kalau salah, kalau urang dibao kini, tapi dak apo lah. Ah, panggalangan. Banyak no nasi bao. Bariko dak bao nasi ado. Jadi, kalau ingin butuah masin ko, hubungi se awak ko yo, sanak. Ko laweh ka ditokak sanak tu. Boh. Sampai ka Punian lah. A namo tu, Dik? Kopi Solok yo? Yo, Solok. Ah, tu. Tu punyo awak sadonyo mah. Bateh jalan sis tu nyo, bateh jalan Bancah, tu punyo awak nah. 3,5 sajam ah, sanak ah. 3,5, Dik? Iyo. 3,5 sanak, 3,5 sajam. Ambiak se 3 jam, 150.000. Ah, itulah ni. Ko 10 minik tu. 10 minik tu laweh sanak ah. Nyo gawik se bukik. Ah, nampak nah indo se. Muslihat apa masalah? Salah je urang sini. Cuma hasilnyo tu aja. Dia nyala hasil, ya. Ya. Masih. Iyo. Ko masin spator namonyo, kalau kami masin kawik, ya. Ko nan dakek jalan baru babuek ko. Harus ditokak kini. Kiro nyo ambiak se urang tanah awak. Ni kecek tanah inyo lo. Sabananyo dak tanah awak, tanah Tuan Allah ko. Awak numpang baladang di siko. Sabanta dilabih ko. Ko bateh jo kopi se ko. Kalau ka ujuang Bancah. Lakuak lurah. Lakuak lurah. Ha.